liouh lunx oc, haiz naaiv ziux. Oc, zeiz naaiv zaangc oc, ei nzaic naaiv zingh oc, zeiz oc. Oc, youc naaiv tin loh. Oc, ndiev oc, longc hnyouv fiou naaiv. Ei fiem daaih njoux oc, ei naaiv ganh oc. Ei baac oc, fiou-zingh loh yiem oc. Oc, gong gouv gaax oc. Loz mienh muoz-doic aac, baengh orn hnoi mbuo duqv lomh nzoih gorngv liuz waac jiex daaih se camv hnoi deix aqv. Liuz nor, mbuo lomh nzoih aengx daaux nqaang daaih gorngv norm seix zaangc maengc nyei da'nyeic hoc. Jiex daaih se yie oix tov gorngv taux diqv dien seix zaangc taux haaix zanc cingx haih baengh orn nyei jauv. Yie yangh hngongx nyei mienh, liuz ih zanc yie yaac mv buatc mienv fai haiz mienv aqv. Mv baac yie tov la'guaih gorngv i ziex joux daaih an jienv naaiv. Liuz tov mienh muoz-doic lomh nzoih tengx jienv hnamv mangc gaax zeiz mv zeiz. Zeiz nor tov lomh nzoih tengx jienv zorc. Mv zeiz nor yaac tov lomh nzoih tengx caux jienv jatv. Yie hnamv daaih nor, taux haaix zanc zeqc naanc cingx haih siou, se kaux mbuo ganh mienh maanh hnangv. Oix mangc mbuo ganh mienh maanh maaih hnyouv njoux seix zaangc nyei fai mv maaih hnangv. Yie hnamv daaih nor, mv gunv lungh zaangc gorngv aengx maaih nyungc zeqc naanc caux wuov nyungc zeqc naanc haih cuotv daaih jaa, aengx caux oix zuqc zuov taux haaix zanc wuov zeqc naanc cingx haih siou. Mv baac yie hngongx nyei mienh hnamv daaih nor, mv gunv lungh ndau gorngv ziangx hnangv wuov hnangv naaiv, mv baac da'faanh mienh maanh haih maaih hnyouv cuotv njoux seix zaangc nor, hnamv daaih da'faanh mienh maanh cuotv tiuv jienv mingh nor, lungh ndau yaac haih siou jienv zeqc naanc gan jienv mingh aqv. Liuz, se gorngv hnangv mienh maanh daaih mv maaih hnyouv cuotv daaih njoux nor, yie yaac mv zeiz gorngv daaih houv. Mv baac nzauh heix zuqc mv gunv lungh zaangc gorngv ziangx taux naaic siou zeqc naanc, mv baac nziex zuov dangh taux naaic zungv beiv duqv siou fai za'gengh siou fai zungv maiv siou fai hnangv. Liuz, hnangv yie gorngv dorngc nor, tov nyei lungh zaangc aa die aa maa mbuo duqv nongc nyei zuiz. Tov yietc zuangx lungh ndau yietc zungv guangc zuiz bun yie. Liuz nor, jiex daaih ih hnoi mbuo se gorngv nzengc mbuoqc naaiv aqv. Yaac taux jiex hnyangx, taux jiex hnyangx aqv. Mv baac aengx maaih i ziex hnoi nor, mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih goux longx meih mbuo ganh, mv duqv nqaengh zuqc butv haa. Buang gitv bun dauh dauh maaih njien-youh nyei jiex siang-hnyangx oc. Liuz jiex daaih nor, yie tov meih mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih liouh jienv hnyouv, mbuo aengx buangh dieh hnyangx nyei houv, bun mbuo nyei dieh hnyangx buangh zuqc se fu'jueiv yaac gauh hlo gauh hlang aqv. Liuz mbuo domh mienh yaac nzuih aengx gauh haih njiec duqv jangv, caux aengx gauh jatv duqv mbui. Naaiv se nyei hnamv bun dauh dauh oc. Ok, bye bye now. Liuz jiex daaih nor yie aengx tov gorngv diqv dien nongc nyei mienh qiex, gorngv diqv dien jomc haic nyei wuov pronunciation, Janx nyei waac, nongc nyei mienh qiex gorngv i ziex joux Janx nyei waac daaih jaa jienv naaiv nqa'haav nqaang oc. Gorngv gorngv daaih mv zuqc, gorngv daaih nongc mv zuqc qiex, fai gorngv mv jonh fai gorngv mv zien se dorh zuqc haaix dauh maaih hnyouv eix duqv muangx nor, meih mbuo nyei nziaauc doic fai hmuangv doic tov tengx zorc dangh bun lomh nzoih bieqc hnyouv oc. Laengz zingh camv oc. Yiem naaiv mingh nor yie tov ngapv ngutv gorngv diqv dien Janx waac jienv naaiv. Hello, family and friends. It's been quite some time now. Let's continue our discussion about life and happiness. I like to talk about happiness. I'm asking all of you, family and friends, to decide if you agree or not. If you agree, I hope all of you will help fix the world too. I hope we all can laugh together with joy and peace together. I'm not sure and wonder when the pandemic will be over. I want to see everyone open their hearts to help all humankind. I don't believe in more sickness will keep adding to this world. We can only rely on heaven and earth to make the world better. I believe if everyone have hearts to help, then heaven and earth will follow. If everyone doesn't open their hearts to help, I'm afraid and not sure this world will be worse. If I'm wrong, I'm sorry, Mother, Father, heaven and earth. I will stop here. It's almost our New Year. All family and friends, please be healthy and enjoy the New Year. Please be kind in your hearts and we'll meet again next year. I wish next year all children are bigger and taller. All parents can smile wider and laugh louder. This is my love for everyone. Now, today is the end for right now. We will stop here. Everyone, family and friends, all take care of everybody to be healthy, don't catch a cold. Thank you. Hnangv oix ndau naaiv oc, nyienx aqv, ei fiouv naaiv fim oc, zeiz oc. Oix njoux naaiv se oc, oix zaangc oc, baamz oc, ei gen naaiv se zaangc zuangx oc, yaac nyienx haaix ei naaiv sin oc. Ei baac oc, baamz loh, oix gen naaiv se zaangc zuangx oc, yaac nyienx haaix ei naaiv sin oc. Oix tin naaiv ndiev oc, Aa o, zuangx naaic bieqc mbuo loh. O, fingx o, nyanc loh. Ei, zeiz naaic fiem fingx gapv oc, yaac baamz haic ei naaic geh loh. Ei, faah o, nyanc loh. O, se naaic fiem fingx gapv oc, yaac baamz haic ei naaic geh loh.